Ягъэхьэщӏэнур жьантӏэм дашэри, ягъэунэхунур утыку ирашэ. Зи фӏыгъэр къэзыӏэтыфым и ӏеягъэри егъэкӏуэдыжыф. Нэгъуэщӏым и ӏейр ди нэгум щӏэлъщ, ди ӏейр ди щӏыбыкум илъщ. Хабзэ умыщӏэнри къыпхуегъэкӏуркъым, хабзэншагъэ зепхьэнри къыпхуегъэкӏуркъым. Бзылъхугъэ пщэрыхь хущанэ. Уи фызыр пфӏикӏыжмэ, зы хьэдагъэ, пхуимыгъэкӏыжмэ, хьэдагъитӏ. ӏугъуэм сыхокӏ жыпӏэу мафӏэм зыхомыдзэ. Зи мылъку щысхьыракъым нэпсейр, нэгъуэщӏым и мылъку зэзылъэфэлӏэну хэтращ. Зыхуэмыфащэр яӏэтым бегъымбару зыкъыщохъуж. Куэд зыхузэфӏэкӏыр мащӏэ защӏэкӏэ къэбгъэсэбэпым и зэфӏэкӏым хощӏ.